Тинех чӑн-чӑн хӗлле ҫитрӗ. Ку эрнере шартлама сивӗсем пулаҫҫӗ. Термометр ҫинчи кӑтарту аялларах та аялларах анма пуҫласан тухтӑрсенчен пулӑшу ыйтакансем те йышланаҫҫӗ. Термометр кӑтартӑвӗ 20 градусран аялларах, вӑйлӑ ҫил вӗрет тата ытти те. Ӳте шӑнтнипе сыватмӑш енне утакансен йышӗ те ӳсет. Тухтӑрсем сивӗре тӑвӑр тумтир тӑхӑнмалла маррине, урамра выҫӑ ҫӳремелле маррине калаҫҫӗ. Нӳрленнӗ алсиш-нуски тӑхӑнсан ӳте тӑм илтерес хӑрушлӑх 4 хут таранах ӳсет иккен. Урамра сивӗтме пуҫланӑранпа раштавӑн пӗрремӗшӗнчен Чӑваш Енре 23 ҫын тухтӑрсенчен пулӑшу ыйтнӑ. Вӗсенчен саккӑрӑшӗ хӗллехи каникул вӑхӑтӗнче. Ал-ура туйми пулни, йӗппе чикнӗ пек тӑни, ӳт хӗрелсе кӑвакарма пуҫлани тӑм илтернине пӗлтерет. Паллах, ҫакӑн пек чухне йӗркене пӑхӑнни инкек пуласран хӑтарма пултарать. Чи малтан ҫывӑхра вырнаҫнӑ ӑшӑ пӳлӗме кӗмелле, пӳрте, кафене е лавккана. Унта ӑшӑнма тӑрӑшмалла, вӗри чей ӗҫмелле, апат ҫимелле. Ҫанталӑк сивӗтсе пырать, питӗ асӑрхануллӑ, тимлӗ пулма ыйтатпӑр. Хӗл кунӗсем ҫитнӗренпе республикӑри клиника сыватмӑшӗнче ҫеҫ ал-урана тӑм илтернипе 7 ҫын сипленсе тухнӑ. Алексей Афиногентов хирург каланӑ тӑрӑх, пулӑшу ыйтакансенчен ытларахӑшӗ ӳт-пӗве тӑм илтернӗ чухне ӳсӗр пулнӑ. Пулӑ тытма каякансем час-час пулӑшу ыйтаҫҫӗ иккен. Сивӗсем ҫитсен ҫул ҫитмен ачасем тӗлӗшпе тимлӗрех пулмалла. Пирӗн 10 ҫул каялла ҫакӑн пек тӗслӗх пулнӑччӗ. Амӑшӗ пӗчӗк ачине ҫуна ҫине лартнӑ та ҫула тухнӑ. Ачан алсиш хывӑнса ӳкнӗ те пӳрнесене тӑм илнӗ, вӗсене татма тиврӗ. Паян-ыран Чӑваш Енре 25-30 градус таран сивӗ пулать. Районсенче вара унран та ытларах. Термометр кӑтартӑвӗ 35 градус таран анма пултарать. Кун пек шартлама ҫанталӑк юлашки 4 ҫулта пулман. Апла пулин те пит ҫӑмартине, сӑмсана тӗпӗтекен сивӗсенчен республикӑра пурӑнакансем хӑрамаҫҫӗ. Урамра ирттернӗ ыйтӑма хутшӑнакансенчен нумайӑшӗ тинех шартлама сивӗ ҫитнӗшӗн савӑннине пытармасть. Хаваспах урама уҫӑлма тухнине палӑртаҫҫӗ вӗсем. Сивӗрен сыхланмалли вара кашнийӗн хӑйӗн мел. Эпӗ уже тӑхӑнатӑп, вӗри чай ӗҫетӗп. Спортпа питӗ туслӑ. Каток ҫине каждый хӗлле каток ҫине чупап. 25 кӗнӗ, 30 раз ҫӳреп, лыжипе чупатӑп пӗр 20 километр, 10 километр чупатӑп. Шартлама сивӗсем ку эрне вӗҫӗчченех тӑрӗҫ. Ҫапла майпа кӑҫалхи кӑрлач уйӑхӗ иртнӗ 15 ҫулти чи сивви пулма пултарать. Ӑшӑ тӑхӑнсан, асӑрхануллӑ пулсан нимӗнле сивӗ те хӑратмалла мар. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Игорь Зверев.